Hidup adalah sebuah panggung dan kita adalah aktornya. Seluruh dunia adalah panggung dan semua pria dan wanita hanyalah pemain. Mereka memiliki pintu keluar dan pintu masuk mereka. Dan satu orang pada masa yang memainkan banyak peran. Kita semua tahu siapa diri kita, tetapi kita takkan pernah tahu seperti apa kita nantinya. Biarkan aku menjadi aku dan berusaha untuk tidak mengubahku. Bukan di bintang-bintang kita meletakkan takdir kita, namun di dalam diri kita sendiri. Jangan takut akan kebesaran. Beberapa terlahir hebat, beberapa mencapai kebesaran, dan yang lain memiliki keagungan yang disodorkan pada mereka. Reputasi adalah pemaksaan yang sia-sia dan paling salah. Sering mendapat tanpa imbalan dan kalah tanpa layak. Keraguan kita adalah pengkhianat dan membuat kita kehilangan kebaikan yang mungkin sering kita menangkan karena takut mencoba. Tidak ada yang baik atau buruk, tetapi pikiran yang membuatnya demikian. Jangan panaskan tungku untuk musuhmu yang begitu panas, sehingga membakar dirimu sendiri. Berikan setiap orang telingamu, tetapi sedikit suaramu. Kata-kata tanpa pikiran tidak pernah pergi ke surga. Ketika kata-kata langka, mereka jarang dihabiskan dengan sia-sia. Kata-kata itu mudah seperti angin. Teman yang setia sulit ditemukan. Lidahku akan mengatakan kemarahan hatiku atau hatiku yang menyembunyikannya akan hancur. Berbicara bukanlah melakukan. Ini adalah semacam perbuatan baik untuk mengatakan baik, namun kata-kata bukanlah perbuatan. Seperti kita terbuat, seperti itulah kita. Kesenangan dan tindakan membuat waktu terasa singkat. Pada saatnya kita membenci apa yang sering kita takuti. Bijaksana dan lambat, mereka yang tersandung adalah yang berlari cepat. Betapa miskinnya mereka yang tidak memiliki kesabaran. Luka apa yang pernah sembuh kecuali secara bertahap. Tidak ada yang bisa datang dari ketiadaan. Seberapa jauh lilin kecil itu melemparkan sinarnya. Jadilah bersinar perbuatan baik di dunia yang nakal. Apa yang sudah dilakukan tidak bisa dibatalkan. Tidak ada warisan yang sekaya kejujuran. Jika kita jujur pada diri kita sendiri, kita tidak bisa berbohong kepada siapapun. Saya menyia-nyiakan waktu dan sekarang waktu menyia-nyiakan saya. Orang yang dirampok yang tersenyum mencuri sesuatu dari si pencuri. Ambisi harus dibuat dari hal-hal yang lebih keras. Menjadi atau tidak, itulah pertanyaannya. Harapan adalah akar dari semua sakit hati.
Lebih baik 3 jam terlalu cepat daripada terlambat 1 menit. Terlihatlah seperti bunga yang polos, tetapi jadilah ular di bawahnya. Kecurigaan selalu menghantui pikiran yang bersalah. Semuanya sudah siap jika pikiran kita demikian. Menggoda atau yang tergoda, siapa yang paling berdosa? Jangan sia-siakan cintamu pada seseorang yang tidak menghargainya. Jalan cinta sejati tidak pernah berjalan mulus. Cinta yang dicari itu baik, tapi diberikan tanpa dicari lebih baik. Bicaralah rendah jika Anda berbicara cinta. Aku mencintaimu lebih dari kata-kata yang dapat menguasai masalah, lebih mahal dari penglihatan, ruang, dan kebebasan. Pergilah ke dadamu, ketuk di sana dan tanyakan pada hatimu apa yang diketahuinya. Cinta diri, rasa hormatku, bukanlah dosa yang keji, sekeji mengabaikan diri sendiri. Cinta tidak terlihat dengan mata, tetapi dengan hati. Jalan cinta sejati tidak pernah berjalan mulus.